Atulani kudoba moyo. Wetu. Odi hapo odi bezino. Karibu. Ndingiza. Dakuwa ndi wakubekwazi wako. Ndingiza. Kana mazandi wakunde undunga. Ya, gonga watu doba binda hapa hapa nandi gaili. Gaili. Dogo hapo wikao ndiunga. Nangu hapa ndi wakundi ndunga kulinde muda ndi wakufutulu. Mani munapeleka beiye. Nangu mende pawili hapa ndiko tanganga yakuingize ndio kwa wena pangusani wengizi nyawa. Dalangu ngunyema hapa liamba ali hapa. Nguga yako stand yako ngwenda ali tipa. Nguika pakati ngwakonde bajoko bajodimu. Nangu madioko abanyamanga. Hapa nkoloka ndege likaputele nanjale bomo badioko pui nangu nikakunganga kuti diwe pala dipa nikakuzana nikatapa amro nyo. Badi mwini bosi nikakunga yela waka. Hapa nandi umbadi anga makuto ndo. Dawangu hapo wikanga wakabada utienda nyama. Choko bidolande. Ndaka ndiwa kulambela ukali muda ula wako namazani nibaliva. Namazani? Na mazani nyama mwene msiri mwili nangu anituguta nangu mungi bina mazani nyama. Nandi gaili. Wako namazani ndakukana nao. Nandi apukana ngana mwene complete order simama lika kulota lota kongo nituguta mwe muka munga mudawo. Muzimba kwa wako mpaka ambie kusilimu. Ngota kuwa windala nyama hapa. Bameni ndioko. Wako mwamini nungu naye andikusilimuwa. Shida mushu mani. Dako makondi ne kuba umanga. Mmekula mbolela. Wakutela kupotela kukanganga mangundu ndiwo kwako. Silimuka. Wakuimani hai ndikunyeta gila. Ndi kinga mwewe maduani mbogo to wako ikala hapa ushagu imbogo. Nani ngwakanga mangundu ngwakalanga ngwapia doni ngwakalanga pa nikutungushinu. Nikukuleka wakudoba inda yako nakutukuta udabindala pa. Bameni ndioko. Unave na ntima. Watendeza bameni. Unapenda ala da kushilimuka muluganga mwe manji mwe. Wando kusilimuka ambi ndevalela. Wautongoe wako nokupata kusilimuka tawa. Kwa hiyo. Na watabu, unakusilimuka tijevale mani kupopari kulya. Kule kundiova. Ndio maana kujanda wako yeko kupopari kule. Kule yako alinyenye. Mene wakulima kupoteka. Na maana watu ndati mkuva ngani kule liamba uli. Shakule mulungu ndo umweni kujanda mangundu kunyeta pangandi. Dapo buche utenda wako nyuma. Yani kulima kupuna kule ili bali mangundu ngandi hapo. Wandi wa mtongona mene. Mtongona mene. Wana nguleka ndo mwangu nemi nanguleka ndo dawa na ngulingula. Ndio wangu nikubali. Na msilimuka kwa unangula. Msilimuka ngomati wangu na msilimuka. Ati kutukuta kanyama. Ata kutukuta wazi kupata kanyama na kutanga ndo kama wewe kusilimuka tanga nani kwa. Nani kuleka shilumilanga. Ata nguleka ndakujosha hapo na kujosha. Wako kupiga michongo muda hapo mundu piga mandi waka minana kupiga michongo vingi ndo wanga ndapa kenga unalima kenga mulimi wako lo makoni mwe mbaladi kenga doni to wako ikaya hapa ne wo wanga ndala ngani kongo yako tukwitwa ni manya kenga na uji wo ukakona kadana na wamanga mwake wo bala kwidi na shimanga nyima ido mwe makusilimuka mwe makafiri mwe ndio kubabu tangaika ndio kuloyora kwanza kwa ya wao ni wao mwana ndo mtango mavliu nangu bekika nani kulima ko nkanda vangulima nani nangu ni manga nangu wako lo hene yore kawa henga indi vinga nangu kutumbu pangu ai satano ai kaka satano na dakika 50 akawa satano kangulipili kwa nane paka Mungu lako nane yani kaka ni katika madengo ni tabe watupatishidi wetu wakonguvala watu ndiuva ndiko ukawika mwedewe watu wanukuva kenga kwa tunalima shi yani tuikali ulu tuikali amba paka liulu dia shilo tukina tubu tuuli hata muda unji twanu wina tuimolanga bitule na manoni tukanali doni mene watu bitu gaili marengwala wakake ngwa ndilizika ikana kanyina bai ndigaili yokolo yora kwanza lo yora kavili da ngoja kumbukiora mwandao ndikumbuki kule hata ndi wako nangu ndi anani ulima ni muene wamkililizi nani da yora mecha ingizidi kuja saa 4 ingubungu dakika 2 ndio kwa kaka wewe ndio kwa nikatola mandio kala nguviki kushuumba uliomba kundio kwa nangu mama nange hata kaka samani mandoka nangu ndima mena Mundo waje wonite na mandoka ndi wandipi wao nitida kudoba bano kana katola magaga lakini ana katola nangu mama nangu magaga nangu di mungu ingulovini magaga hasi nduko na pima simisha tekalo mera nkumi bandi okwana ndibaniwa kujo America kana ndilinga andi maliki uti ngandi amu ani baba ko bada ndio kwani kumu nana nguli anyinye kuli kangana na mazana kuna mazana wasi ndi unga wali pili na medi ndio ndio nguru dal kangu mimata kwanza
Ndio kuna mimi niwe ngutambulanga nanga ngutwali ngandi wako kile sinjo wanga undile. Hakuna undili wangu ngkomoni mujo. Nani kukomoda asikaka da wako unjiunga nani kukomoa wako ulungi umwene. Dakunga nangu nang naunga sinani geli nembo wangu kitu geli nanga. Nani si mpo mungulikala wako editio mpo pa. Da. Ambie nyama. Hata. Wa nandi wako. Hata wa. Bai. Kuita utama. Yoko? Kaka. Wa. Ibalo muna pe imani. Niona nani muda lili kana kutonga nditonga nangu na vani manga ni makoni. Hello. Nako ningijambe hii ni mtumiki Yesu Kristo. Kando popote kambi wanaume natia nanga tuogope dhambi popote tunapasua anga popote kambi wanaume natia nanga